Kardom kadokave aphanta. Pini neli dak Dimapur ari, dak nelitum Karbi Rongbarim pu Karbi arong keseng, ladak si neli non do. Pini adap porphai kethom alom, adap phrang porphai kethom alom, dak nelitum Karbi arong keseng, don 300 sose dak Karbi arong keseng along bang 20-30 amonit atum vang amat lahai jo, nelitum Karbi ahem mokha dak, ilitum Karbi ahem mokha nangphang opi thailo. Laso a-leading ke-en abang ke Kison Teron, dak ahem ke Dillai asor, kopumyong ho, Teron Solok arong, pune pine ho, Kison Teron, alangli inut longle adalal lo, lapen alangli si dak keche kebe aso atum aphan vanpak pen, alangli si lahai ahem kephangho along ke JCB ihum vanlo latum, alangli logote hala Omphu Ingtipi pu laso abong do, Bin Ingti pu, alangli tame nangdunlo, lapen Pitor Tisso, neli ke alanglitum aphansi chinichot, lapen alanglitum akaman pensi lahai kadokave jo. Dak sa keve akhei atum aphan, mate Adivasi akhei atum aphan vanpak pensi, nelitum Karbi ahem amokha dak nangphangho pi jo. Jo langtha jo. Lahai kadokave ahem anta nelitum an an kim pame pame ahem anta latum nangphangho pi thailo jo. Dak nanglitum jo lahai anta langne jo. Lason thakthak si arong ta thepik amatsi neli phot pen amat ke nangpaklang-et un-edetlo, hala aber ta jo. Ting amokha kadokave lapen ajo ladak kedo atum ta do. Alangtum aphan tame plung-etlo, kedo adim kadokave ta phangho pi-etlo. Pitor Tisso pen ke jitu Kison Teron, lapen ke Bin Ingti. Latum bang kethom akaman pensi lahai kadokave jo Karbi arong keseng along laso nangpachundunde pu alangtum jo. An an Karbi ahem kekim keme jo nangphanghodun thailo. Oh. Non nelitum jo hala ke four lane lo. Four lane ari. Labangso along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abang kopi tong mo ajak keding apor abang ke nelitum aphan nangsaidunji ne chinidetlo. Puvoiphit ta nelitum abang mathalo je Karbi Anglong pen Nagaland border ahoi along ke Karbi akhei atum phrin phrele ason mate avedet ason ba avepin an, laso kematha pensi nelitum ladak Karbi arong senglo, lapen lake madu alongle, private alongle lapu ta kali. Already dak jitu Lahorijan Bagan pu laso alongle ari si laso alongle ke nelitum a-Karbi arong keseng laso along abang ke labang dak la location ke ladak lo. Ladak ke komatne private alongle le nelitum kadokhol, komatne a-Teron sangho, Rongpi sangho alongle le kadokhol lapu kali. Lake jo, chijinso meme ma jo, nelitum ladak jitu Karbi Rongbarim along non ladak nelitum kulat ta kangpu do. Kulat sitame nelitum kangpu pon do jo. Laso adim an sitame pedap anut kaprek akhei atum bon pusi nelitum abang mathalo. Sitame last goithoi abang ke kalithudet. Karbi hijan si kachiphangho lasonsi dokoklo jo. Amen ke nanglitum kadokave neli abang ke labang thom amonit aphan abang ke Karbi akhei pen boycott po pusi ningthelo. Amen ke Pitor Tisso, Bin Ingti, Omphu Ingtipi abong Bin Ingti, lapen thu Kison Teron, Teron Solok arong Dillai asor. Alangtum bang thom akaman pensi bang 20-30 amonit vanlo, lapen ke Adivasi atum aphan sita vanlo. Lahai pensi alanglitum jakong nangchipaklanglo, langtha. Dak Karbi Anglong Autonomous Council ta lahai alongle dalal atumsi pini arni jo Karbi arong kesengji along abang ke longle adalal atum abangsi jitu nangphangho pilo jo. Accha, patu ve kevang ke ko-an apor lomlo? Latum kepangcheng pini lom baji 2 lom pon pon na. Baji 2 lom. Dak nangle bang ho dak lom si keklem aphrang po dak 3:30 lom. Nangphangho he. Bang ko-an bak lo kevang, halaso ahut ke? Naga atum ta do. Kalang ma? Naga atum non kathe angko pulo ma latum ke chedam kangti bon Naga atum ke phalang hodunde la gari pen nangdun. Oh, gari pensi vang ma latum ta. Bike pen, lahai pensi vang. Bike non pamu, the-ang tuk dong dong lo pu chedam ho Naga atum. Kalang ma. Te latum partner lo, kalang na. Direct si mek yang along si pu nangchor. Latum ha. Oh. Gari ta tereng oi, gari ta tereng oi, gari ta lo. Ma lahai ba hoda thom lap. Oh. La bike ta he Arleng alam pen saide ma lahai nangpu ta. Kison Teron pu abang lo ti. Mohen neli la achoi atum chom, la Kison Teron abang lo di. Hor ingri pakasi abang. Law and order pen latum chingki pakasi nangklem mati ko. Amatsi halatum ta pek plot ajal le hadi. Lasi non thana nanghang pu ajat ke lake ne lamso lo lake hadi. Alam nangpanaiji lason akhela lo lake jo. Langthai jo. Nangtum. Non police kadokave ta vang vanglo, nelitum dunpo thana ta. Aphi ta neli pu abang ke Kison Teron, longle dalal, Omphu Ingtipi abong hala, kopu meyong hamen ta. Bin Ingti, Peter Tisso, lahai atum henlo, nangphangho. Nangtheng nangthengthe bo. Lahai si nangphangho pu ajat bo di. Chok nanglitum damri tha de. Neli pu abang nanglitum non dampo pusitame lake le kisuman hormu chisijil na. Kisuman hormu chisijil na pen abatai batai le latum kevang unji kalilo. Non law and order atum vang-etlo mati di. Lapen latum amethang si law and order ta amethang ari along che-ot chek pen mati. Itip le lason lote kaprek atum chikimdun haihelo damdelo Karbi arong dak avedetpo pu laso kematha pen pu aphan chot. Lake la-an le ilitum kaphere pen le kangton nangji lapu kalilang. Emethang khei longri aphan kebosai along isi abang ke confirm lo je Karbi akhei kachingthur thekthedet abang ke Karbi aso atum asi kevang. Belek akhei asonte nelitum ta chetheng chechokdun ba kopine ison pu seta non ne Karbi hijan si kevang. Aphi ta nelitum tame chingbai palap palup an abang ke dolo. Seta non abang ke nanglitum male matha de noi, dak Karbi arong nelitum keseng don pharo sose lo non hem achikimtang. Alongle kepektang don pharo kethom sose. Omphu Ingtipi abong neli amen ta rui le thot le thotlo Bin Ingti. Jo. Lahai yo kadokave langthai yo, chijinso meme ti. Hapu ke Nagaland border binong lo jo flyover. Lason adim alongsi Kison Teron, lata longle dalal lo, dak Dillai Teron Solok arong asor. Alanglitum jo non jinso meme. Nanglitum hedi, hala Ongsar Homsing ta vanglo pulote hedi. Chingvai-ik de noi, seta kedam pu ya damri. De. Oh, ajan ta ilitum dolo laso ahormu si phangho chot mati di. Lasi nukson choji seta lahai ta ilitum chingvai ponbom mang. Alongle abang muthot abang akhei along pinangnelo la-an tangdetlo po hedi. La-an ikeng bot la-an kibat tangdetlo po ilitum chepaduk pakanang. Nungve pen ke neli ta daksi dopo. Oh. Do pakanang. Oh. Langthai ya nangtum. Puta langthai ya. Hem an ta phangho thailo. Anut kaprek kali. Kaphere meme pu ahormu ta kali dak. Seta nangtum langthai yo. Belek akhei atum lake vang lapu ta kali. Karbi akhei atum si vanglo. Karbi hijan lo. Kison Teron nanglitum arnivang ta la Kison Teron aphan ke nanglitum hadak Diphu ARO office si theklongji. Longle dalal lo lake. Pini arni longle dalal atum si vang pen jo hem phangho-etlo yo. Karbi arongsopi dak nelitum keseng along. Ladak ke behem lo yo. Oh, behem lo. Lapen dak abang ke Teron hem, Tenson Teron pu. Alangli tame non ha Sorihajan asor, Sorihajan si do. Alangli sitame non vangbomlo. Jo nangtum langthai. Sob phangho thailo yo. Nelitum ke hala ahokpet ke la Kison Teron, Atum pen abangke chingbai palak paluk abang asin ke nelitum ta dun nangkoklo sita jo lang lang tha jo. Pini adap 2 baji, 2 baji, 3 baji alom vang ma jo. Lahai hem kadokave jo phangho thai. Thana neli call lo, sita police atum ta nangli dunde arso kali, chingvai et pen alam bon dak. Kaprek kaprek arong eseng ladak, Bengali arong do, Nepali arong do, ha, kaprek kaprek arong do. Lahai aphan ke latum nojor damde. Non dak Karbi arong keseng nelitum ke poisa pipedet. Kaprek atum abangke alongle chojor pen tangka maha lahai latum pi pen lo, halatum aphan abangke latum phangho damde. Non hala rel lik ari jitu eviction lahai along pen Adivasi lapen Bihari kaprek kaprek, Miya lahai akhei atum non bagan ari ehem achikim abangke latum problem ave pudunde. Lasi neli pu abangke la Bin Ingti, Omphu Ingtipi abong, Kison Teron, Teron Solok arong asor, lapen Peter Tisso. Labang athom phli atum aphan abangke ilitum boycott vek nangji. Diphu pensi kevang alanglitum hedi. Diphu pensi kevang alanglitum. Diphu pen vangsi dak Nagaland border along Karbi arong kachokim along nangphanghodun. Penang an asong atum ta kachelang un do dak. Mo pejo pejo pen amen nelitum rat angno nangthan thaipo, pini nangkedun atum an. Tove jo pangthang latum ta pathe ang un atum lo. Mo pen neli la Kison Teron, Bin Ingti, lapen thu hala kaprek kaprek laso amen ke-en atum pen abadet dak bang thomkep phlikep ako Karbi anut kaprek atum ta dolang. Nelitum dak Nagaland border along abangke Karbi arong ladak abangke anut kaprek akhei, asi kaprek akhei atum le dak kevang pen nangphangho lason kali. Karbi hijan mate la Kison Teron. Kison Teron aphan ke Diphu ta boycott nangji. Nelitum dak Khatkhati ta boycott lo laphan ke. Pini pen nangpara ke. Pen ke jitu Jo lang tha jo. Nangtum kadokave ta lang tha jo. Bang akhei atum si kevang lason puta kali non ke. Setame Karbi hijan la Kison Teron dak nelitum Khatkhati alongsi nangkedodun laso amonit. Tame alang along ako Bin Ingti pu ta do, Omphu Ingtipi abong. Lapen thu Peter Tisso. Labang athom aphan anvelo amen kachini amatsi labang athom amen si enchotlo, voiphit ta Diphu pen anut kaprek a-Karbi atum ta do-o ladak. Hem kaphangho along nangkedun. Lasi jo kadokave nangtum Karbi akhei atum jo lang tha. Dak Karbi arong keseng along la-ansi la alanglitum nangkeklem le jo. Jo lang tha jo. Henopinlo. Lake Borkiri Rongpi pu ahem lo. Laso pen hala abangke Erai Rongpi. Erai Rongpi pu ahem lo. Hala ta phangho dikang dak lo. Police atum damlo ma? Kali police atum damlo ma? Kali police atum he? Damlo ma? Dak ke rat do-o pu chinide lake ko. Nonsi vangbom lang pu, thana si nanghanglo pu. Damang kedam ke seta la itum a-system pen kopima keklem nangji an abang klem-et si nang. Pe patu-ve ke nanglitum dak ave ke di. Oh. Hem hum pharo sose ke kachikim tanglo jo. Phangho laplo. Nelitum amonit side la nonsi kachetong lang latum. Ajo si kevang. Alanglitum ajo si kevang. Jo lang tha jo. Hol lapu anta jo. Jo, laso hem anta jo. Lake Klengsarpo Tisso hem lo. Alangli hem seta jo. Phangho pidak le jo. Eh, kole hang eh, non de la itum monit aphan an he. Kona ha? Oh, kalilo dak itum ta chetong en nang. Oh. Dak pen le move nang, dei. Dak itum office along chetong thai nang, itum ta rally dokok nang pini ke. Karbi atum si kevang yo. Ning ke-oi pe ya kali, ning ejangje lasi la Kison Teron, Peter Tisso. Peter Tisso ta amonit ke ajat ta nangthak un-e pen neli ke alangli pen ke kachingki long pame pu ta avelang seta ning ke-oi dam abang. Peter Tisso aphan abang ke alangli dak do ne ave ne seta tove jo pangthang alangli ta ladak jitu nangka-attack a-group along alangli ta dodunkok mane alangliphan ta matha meme asonlo. Puvoiphit ta neli ning direct ning ke-oi dam abang ke Kison Teron, Kison Teron lapen ke Bin Ingti. Alanglitum mane Karbi akhei pen amatsi mo mo ta history along tokkut nei. Alanglitum henlo nangka-boycott dun atumlo yo.